Sekalinya imba dimasuki maling tadi berzikir di hadapan foto abah guru, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayo pian berarti 5 hari berzikirnya tuh. Jaga ibarat hari. Enggak, kira-kira datu banduk merasuk itu ya Allah. Kalau berzikir di hadapan foto abah guru yang berdiri nih tah. Ada bagi guringan, jinnya biar kada guring ada banyak oleh jin itu ya Allah. Apalagi mun kita naik ke rumah jangan sampai kada bacaan lalu habis sampunnya kada bacaan iblis umpat masuk ke dalam rumah. Iya nang maulah daur rumah kita tuh. Nggihnya ada junang kada sama tu bacaan kapan hendak bener behera. Ada ingat lagi. Ya Allah kita baca salam assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin menang orangnya kada terlihat juga ya Allah. Itu baca atau assalamualaikum ya Rasulullah bagus saja juga. Nggih itu baca Fatihah apa bacanya qul huwallah masuk kena ujar Nabi jangan sampai kadang baca qul huwallah sekurang-kurangnya sekali barang ya Allah. Apalagi di rumah kita tuh ada foto aulia foto habaib ini akan kita hadiahkan kepada mereka insya Allah. Foto-foto itu jadi aktifnya karena kita hadiahi. Maksud jadi aktif itu insya Allah ya memelihara kita lah, menjaga kita lah insya Allah. Itu memelihara rumah kita. Jadi kita masuk tuh kita baca qul huwallah 3 kali, ayatul kursi sekali, kita hadiahkan kepada nang siapa ya Allah. Apalagi ada foto-foto mama abah misalnya perguruan habaib supaya aktif. Nah jadi adolun mendengar sikoh jemaah arti sikoh itu dipercaya tuh orang ini pinlah ya termasuk tajir lah, bos emas. Jadi waktu itu orang ini menghadiri haul sekumpul. Dengaran haul sekumpul itu kan biasa mulai Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senayan. Bulikan enggak? Mulai belarut sudah. Jadi 5 hari, 4 hari, 5 hari kan rumah tadi kosong. Kenapa waktu itu maling nih masuk ke dalam rumah itu waktu itu maling itu masuk ke dalam rumah. Sudah imbah hari Senayan boleh melihat lawang-lawang terbuka. Nah iya habis juga sudah nih. Mbah diulahnya losmen, diulahnya hotel. Ya kada siapa menanggur siapa nanggur kunci ya Allah. Iya sudah. Sekalinya imba dimasuki maling tadi berzikir di hadapan foto abah guru, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayo pian berarti 5 hari berzikirnya tuh. Jaga ibarat hari. Enggak, kira-kira datu banduk merasuk itu ya Allah. Kalau berzikir di hadapan foto abah guru yang berdiri nih tah. Ada bagi guringan, jinnya biar kada guring ada banyak oleh jin itu ya Allah. Kada ada uyuh, kada ada panatnya. Han karamat abah guru. La ilaha illallah, la ilaha. Imbah nang ditapak plak. Hanya sadar, tampun. Iya nang sam itu dari kisahnya. Baca juntan nih. Ini semitma insya Allah tuh kalau kita naik ke rumah kita hadiahi insya Allah foto-foto dia aktifnya. Artinya ya bisa ada juga cerita foto Habib Soleh Tanggul itu. Jadi begitu maling masuk sini betul nggak catok sini maling tadi kan maling catok sini. Nah jadi bilanya masuk diusahakan jangan keinget di Tuhan, karena bilanya kita keinget iblis umpat masuk ke dalam rumah. Di antara ngaran iblis yang maulah daur rumah kita itu adalah dasim ngarannya.
kadang-kadang kada 9 7 nah nama anak-anak syaitan itu, anak iblis itu gawiannya mahaur aja. Gara-gara kita lupa lawan Tuhan kada beingat, nah itu tuh. Jadi diusahakan. Maka iblis itu daripada api kalau bilanya masuk ke otak, ke pikiran kita, ya nang rajin tegang, rajin stres, galau, itu ada orangnya tuh di dalam tuh. Bilanya masuk ke hati kita, ya pusang, rajin rasa sumpek macam-macam, rasa apa memanas. Nah iya tuh rumah apabila ada orangnya, niscaya maling orangnya bangun, niscaya maling kada wani masuk. Tapi apabila orangnya guring, masuk juanya, atau orangnya kededak, masuk jua. Seperti itulah otak, pikiran dan hati kita bilanya kada diisi dengan ingat kepada Allah, maka mudah si syaitan itu masuk ke dalam otak pikiran kita. Nah, lalu bagaimana jalannya? Guru-guru kita mengarahkan. Nanya nyamannya bisi guru nang mengarahkan, ujar guru, ingatakan nang nyaman, ingatakan nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Jaka berduduk nyamannya aku berduduk, iyalah. Jaka berdiri nyamannya aku berdiri. Memandang orang nang kada kau berduduk, misalnya bebisul kaya Allah, memandang kepada orang yang kada aku berdiri setrokkan apa kita kada. Nah di situ jadi memandang kenyamanan itu jalan yang paling mudah untuk napa, nah melihat ingat kepada Allah. Lalu di situ hati bahagia, hati gembira. Di ketika bahagia dan gembira hati kita, di situ iman kita naik, martabat iman itu naik. Seperti halnya Nabi kita SAW, naiknya beliau diceritakan dalam maulid itu, waroko limi'raji sururi liyas'ada. Naiknya Rasulullah itu di tangga kegembiraan. Jadi kegembiraan itu menaikkan iman kita, menaikkan Islam kita menjadi tebal, iman dan Islam kita. Nah, jadi perintah Allah adalah mengatakan nikmat. Bani Israel itu kan terkenal kalau pengarasan. Bani Israel dah terkenal pengarasan. Napa obatnya? Iya dalam Quran nang wadhkuru ni'mati allati udhkuru ni'mati allati, ingatakan nikmat unda, ingatakan nikmat unda. Karena berkat mengingat akan nikmat Allah, insyaallah hati bisa menjadi lembut. Hati insyaallah akan menjadi tipisnya. Berkat mengatakan nikmat. Cuma mulazamah pang dulu, arti mulazamah itu waktu guli wacang kali. Nah, jadi arti mujahadahnya kadang sekali-sekali aja bang diusahakan itu nah mengatakan. Contohnya Rasulullah ya Allah Nabi kita tuh melajari kita bilanya bangun guring, napa aja sedin baca alhamdulillah alladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihin nusyur. Artinya apa? Disuruh kita tuh bangun guring tuh keimungan. Kenapa jadi keimungan? Dihidupkan pulang. Dihidupkan pulang artinya diberi modal pulang diberi modal. Karena dengan hidup kita apa nah kita dapatkan hendak dunianya kawah, akhiratnya lebih-lebih lagi dengan jadi si hidup tuh adalah modal. Dihidupkan pulang kita di situ. Jadi Rasulullah tuh menyuruh kita membuka hari-hari kita itu dengan gembira. Jadi apabila sudah terbuka dengan kegembiraan, terus itu jalan. Jangan dibiasakan bangun guring pina mamusang. Tahu lah orang mamusang tak? Ya begaduh musang sih guru. Jangan dibiasakan. Nah jadi bismillah lah. Jadi khususnya kita turun naik itu beringat lawan Tuhan. Itu pulang nang dalam Quran bahwa asyrikhum fil amwali wal aulad. Wahai syaitan-syaitan, kawali hamba-hamba, kawali manusia itu di ketika inya kadingat lawan junda. Coba. Wa asyrikhum fil amwali wal aulad. Khususnya di dalam mereka itu napa bacari fil amwal,
Jadi di dalam bacari bagawi bilanya kada ingat di Tuhan sudah masuknya. Masuk sudah. Lalu si iblis nih toh inya napa tak umpat juga seakan-akan beraktivitas seakan-akan. Lalu di dalam kita pekoleh hasil, pekoleh ujungan, ujarnya tuh kita bagi dua, pahamlah. Jadi iblis mau umpati kita di dalam kita bacari, bagawi, berusaha, berdagang dan sebagainya. Nya umpat. Bilanya inya umpat, kawalah kita hendak bababari bebas. Dah kawa tangatinya. Contoh yang johir aja dulu lah. Pian 50 juta, ulun 50 juta, gabung jadi satu syarikat amwal nih. Ya lah, lalu dimodalkan, diguling-guling, diputar-putar, ya akhirnya cinek. Nah, ulun bolehlah bababari mun kada beizin pian. Pian bolehkah bababari kada beizin ulun? Kada kawan. Jadi harus minta izin. Jadi apabila kita kada ingat di Tuhan, iblis umpat bagawi. Bilanya inya umpat bagawi, harus minta izin bersedekah lawan iblis. Kira-kira beriakannya lah. Ada harapan. Makanya nang rajin sayang lawan duit tuh. Koler berbagi-bagi, koler bersedekah, koler berwakaf. Kenapa? Iblis umpat di situ. Oh jadi iblis, unda bersyarikat lo nikah, unda berkongsi lo nikah, kada kawin, kamu hendak memberikan sebebas harus beizin aku dulu. Nah, yang ngalih bener, duit tadi keluar untuk napa? Kebaikan-kebaikan. Tapi kalau untuk berpoya-poya, untuk benyaman-nyaman, bersombong-sombong, kau aja. Tapi kalau untuk kebaikan, mau jupang bersedekah. Waalaikum, ya ini beri nyakumnya panjang tuh minta sedekah tak? Nggih. Nyebelnya assalamualaikum. Nah itu bekiawan tuh malam ini ba'arwah tak? Nyakumnya pina apa? Panjang nah itu minta sedekah. Mau aja menjulung duit 1.000 angsul 900 ya. Itu gara-gara di dalam bacari berusaha kada ingat di Tuhan. Satu wal aulad. Nah ini di dalam kita maulah anak sama itu juga ya kalah memproduk anak bilanya kada ingat di Tuhan ya amdah itu doa nang cepat kabul doa apa ya pon doa bolah anak ya kada Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana langsung tembak aja lah barangnya siap. Nah ya Allah, jadi munnya kita kada ingat di Tuhan, iblis umpatnya situ, umpat juga menanamnya. Nah naudzubillah men itu ya nang hati kita nih kadang-kadang ya Allah antara kebaikan lawan kada baiknya itu modal 50-50 ya persennya nih. Naudzubillah subhanallah itu. Nah jadi di sini muallif memulai dengan bismillah dan alhamdulillah supaya apa? Segala pekerjaan gawian-gawian kita itu berberkat. Namun pada hakikatnya pangpulang kenapa jadi bismillah? Supaya kita berlepas supaya berlepas daripada pandangan kita nang memberi bekas, berlepas daripada pandangan bahwasanya tidak memberi bekas segala-galanya. Itu pahamlah. Nah, jadi jika ibarat makan bismillah, jadi kanyangnya ya dengan Allah, bukan si makanan itu, bukan si nasi itu, Allah. Itu hikmahnya nang jadi bismillah supaya ingat bahwasanya bilanya makan timbul kanyang, berarti nang mengadakan kanyang adalah Allah. Samita bilanya berusaha bercari berarti nang memberi hasil
Allah. Itu nang jadi disuruh bismillah supaya jangan sampai kita jangan sampai memandang titik paluh kita, jerih payah kita, ya kah, kecangkalan kita, jangan sampai terpandang ke situ, jangan sampai terlelek, terseret ke situ, bahaya syirik kena batin kita. Jadi supaya bujur-bujur ketuhanan yang maha esa, qul huwallahu ahad, supaya ahad sama itu jaka kanyang dari ya dari Allah, minum obat bismillah supaya tahu sembuhnya tetap di Allah bukan di obat, itu bukan itu. Jadi supaya pandangannya tetap dengan Allah, jangan ada tali hati nang lain, talelek nang lain. Sama apa hendak malihati melelek, amun nang wali-wali itu sudah sampai makom sidin, kita pintangan satu aja kan, la haula wala quwata, pahamlah kan alam semesta ini la haula wala quwata. Amun la haula wala quwata, tiada ada punya daya dan upaya, kawalah menganyangakan, kawalah menyembuhkan, kawalah memberi rezeki, kawakah ya macam-macam lah kawalah. Amun nang sudah duduknya di dalam la haula wala quwata. Nah ini pandangan kita nang orang awam. Amun pandangan wali-wali, pandangan sidin la maujuda illallah, kadada nang kadada ini apa nang dipandang barangnya kadada, kawalah dilihat ya. Nah, ada kita walaupun ada pada penglihat namun tidak memberi bekas. Nah itu di situ barang dulu kita pahamlah. Artinya walaupun kita tak lihat ya alam itu ada, tapi pintangannya kada memberi bekas. Amun wali-walinya kada melihat alam lagi, nya langsung syuhudnya itu ke Tuhan terusnya. Itu nang istilah apa nang al ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah, nya ke Tuhan terus musyahadahnya. Ada kita nih walaupun terlihat tapi tetap na lemah, karena nang besi kudrat hanya Allah, ya kan? Nang besi kemampuan hanya Allah, nang menghasilkan hanya Allah. Mudah diingatkan Tuhan kita adalah ini kada gampang nih biar artinya amalan hari-hari nih, gawian kita hari-hari kita sampai ke sini nah ya Allah ya ngaran Tuhan ada al-wasir nang menyampaikan nasidin, berarti kadang kendaraan bang, kadang batis bang, kadang lain bang, ya jabah guru sekumpul bare amun batis dipadahkan menyampaikan tatak batis suruh berjalan. Jadi batis bang disuruh nih, batis bang dipadahkan menyampaikan nih, batis dipadahkan nang berjalan nang menyampaikan ke tempat tujuan, tatak batis suruh berjalan, kawalah nah kau aja sih den itu nya batis bang dipadahkan tatak batisnya suruh berjalan. Enggak, jadi jasidin pulang yang lah amun mata dipadahkan, mata nang melihat cungkil mata andak di mana di piring suruh melihat kawalah. Nah kau melihat berarti lain. Itu semuanyaan adalah pertolongan Allah. Makanya duduknya di dalam la haula wala quwata illa billah. Hadis la tataharraku dzarratun illa biidznillah. Amun wali-wali itu biarnya la maujuda illallah tuh wali sudah. Sudah wali-wali makomnya ke sana sudahnya ke Tuhan dulu hatinya dah. Kita tuh ya melihat alam namun pintangannya tetap kada memberi bekas, menghasilkan kada kawa, memberi mudorot kada kawa, memberi manfaat kada kawa, habis Jadi memberi manfaat kada kawa apa diharap-harap, memberi mudorot kada kawa apa nang ditakutane, ya kan alam masih wallah, arti alam masih wallah. Arti alam ini selain daripada Allah adalah namanya alam, ya kan? Nah, memberi manfaat kada kawa, memberi mudarat kada kawa. Jadi kalau kada kawa memberi manfaat, apa diharap? Memberi mudarat kada kawa, apa ditakutane? Ya kan? Makanya wali-wali itu la khaufun alaihim walahum yahzanun. Ada ketakutan di hati mereka itu. Jadi harapannya hanya kepada Allah,
harapannya kepada Allah, takutnya hanya kepada Allah, roja khaufnya hanya kepada Allah, karena Allah sahaja nang bersifat kudrat nang mutlak. Nah, lalu nyaman ya hati, bebas hati, jadi kada ada terikat hati, merdeka si hati tadi, nyependengannya ke situ sudah merdeka. Ada kita nih banyak nang ditakutan nih, ya lah, banyak nang digairi, lalu bebas lah. Nah, kada bebas kita, karena kita terpandang bahwasanya alam ini, nah itu tadi, ini nang harus diampalas nih tagar-tagar nih masih ada lagi, tagar syirik nih masih ada, anggapan yang lain dari Allah bisa memberi mudarat, anggapan dari Allah lain bisa memberi manfaat, padahal an-nafi'u ngaran siapa? Ngaran sidin yang memberi manfaat, ad-darru ngaran siapa? Ngaran sidin yang memberi mudarat. Jadi nang memberi manfaat sidin, memberi mudarat sidin. Berarti nang diharap sidin, nang ditakutane sidin. Itu. Nah, jadi hakikatnya bismillah tadi, ingat kita bahwasanya segala apapun nang hasil dengan Allah, ya tadi mulai rumah atau ke sini bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah, lalu sampai ke sini, nah berarti Allah nang menyampaikan. Dari sini kita boleh Allah pulang nang menyampaikan, hanya manda jadi kadada nang model melelek nang lain hati tuh, melihati nang lain kadada. Ke Tuhan tadinya bismillah, jaka makan deh, jaka minum obat, jaka ke dokter, silahkan aja, beratan tuh jalan akan aja isi syariatnya, jalan aja syariatnya, namun batin tadi jangan dicampurinya. Jadi si batin ini semata-mata hakikat, si batin ini semata-mata hakikat, syariatnya johir nih, ini sudah ada bagiannya. Jadi nang di luar, di dalam model ban lawan apa, usus kah, ucus kah, usus kah? Ulun sampai ini bingung jauh nyambet usus kah, ucus kah? Ya lah, itu kan ada dua tah, ya lah. Jadi kedua-duanya ini harus seimbang, harus seimbang. Di luarnya harus sempurna, jangan gundul. Ya lah, jangan gundul bannya tadi, nang di dalamnya pun harus bagus, jangan banyak tambalan, anu juga kena bermasalah juga. Jadi harus stabil. Harus stabil. Nah itu syariat. Nah jadi sini kena masalah membicarakan masalah tentang syariat, tarekat, hakikat di sini nih. Jadi ini kitab adalah diantaranya terjemahan daripada kitab Kifayatul Atqiya. Nah, itu Kifayatul Atqiya. Kifayatul Atqiya. Artinya cukup sebagai perpegangan orang yang sudah takut kepada Allah. Dan arti alhamdulillah pulang nih, arti alhamdulillah ialah memuji Allah dengan menyebutnya atau dengan amal perbuatan yang menunjukkan suka atau dengan hati, ya kan? Dengan sebab diberikannya nikmat kepada yang memuji atau kepada yang lainnya, itu alhamdulillah. Jadi sesudah bismillah apa-apa kita dengan Allah. Kalau kau serongonan, ndak kau mana kau serongonan. Makanya rajin bahasa johir Jepang lah. Kem datang lon siapa jar, ya kah? Muntong kita serongonan tapi batin dengan Allah. Nah itu sama itu hendak melatih batin lah. Ya kan, sudah makan, sudah kanyang lah, kanyang di hati dengan Allah. Itu melatih hati.
latihan bagi hati. Kita dengaran makom ibtida ini harus banyak latihan. Lain nang orang nang sudah nang muntaha tingkatan nang tinggi atas tuhnya, kada ada nang itu sudah masuk di zaukiyahnya rasa sudah itu. Sampai tujuan pengaturannya lah, aturannya itu sampai tujuan harus nang sampai itu batin tadi. Nah jadi alhamdulillah pulang memuji Allah kita dengan menyebutnya atau dengan amal perbuatan. Artinya maksud amal perbuatan itu kita gunakan nikmat Tuhan itu tadi kepada yang diridhoinya. Ya alhamdulillah kita nah ditulunginya nah berkumpulan di sini, alhamdulillah ditulunginya kita semuanya, la haula wala quwata, tiada daya upaya mengerjakan yang disuruh, tiada ada daya upaya meninggalkan yang dilarang, kecuali semata-mata semuanya itu dengan pertolongan Allah. Jadi menggawin yang disuruh pertolongan sidin, meninggalkan yang dilarang pun pertolongan sidin, semuanya pertolongan sidin. Mudah diingatkan sidin kita lah bahwa mahal menjadi bari ingatan ini mahal biar sudah. Al-Quran menjawab wala zikrullah akbar, bila zikrullah itu akbar sudah, kada kau dikisah, kada kau dia nilai lagi sudah nita lebih daripada dunia serta isi-isinya. Karena ujar Imam Ghazali hakikat syukur itu 4. Hakikat syukur itu 4. Pertama, pinandu dari Allah, karena kadada nikmat selain dari Allah, semuanya dari Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Nikmatani ma kharaja anhuma kullu mauludin, ya kan? Nikmatani ma kharaja anhuma kullu mauludin, nikmatul ijad wa nikmatul imdad. Ada 2 nikmat yang tidak pernah lepas, tidak pernah keluar, tidak pernah sunyi daripada 2 nikmat ini. Pertama nikmatul ijad, yang kedua nikmatul imdad. Nikmatul ijad, alam ini belum ada, diadakannya. Ini kita nah, asalnya kada ada, lalu sekarang diadakannya. Ini namanya nikmatul ijad. Tuhan mengadakan nang asal kadada lalu ada. Kemudian nang ada ini dilengkapinya pulang. Diberinya penglihatan dengan mata, diberinya pendengaran dengan telinga, diberinya montong dengan pembicaraan, tangan batis nyaman bergerak berdiam. Itu namanya nikmatul imdad, bantuan. Bantuan aridi datang badudinya. Cuma modalnya ada, lalu disempurnakan. Subhanallah, ya kan? Disempurnakan. Alam ini kan ada, lalu diproses jadi bagus, nah indah. Ini kira-kira asalnya apa? Kosong. Kalau asalnya lah, kompleknya asal kosong. Wah ini indah. Nah, jadi nang kosong itu nikmatul ijad, asal kadada lalu diadakan, lalu nikmatul imdad dibikin. Ini semua nikmatul imdad. Lalu menjadi elok kayak berataan, menjadi indah berataan, bagus berataan, bungas berataan. Karena itu tadi 2. Jadi tidak pernah lepas segala apapun yang mewujud daripada dang 2, nikmatul ijad wa nikmatul imdad. Nah, semuanya itu dari Allah. Asalnya sama ini kalau kuntu kanzan makfiyan. Dulunya aku jatuhan sorongonan aja. Langit kedada, bumi kedada, semuanya kedada. Surga ke neraka kedada, badatan kedada. Aku bang sorongonannya Tuhan. Lalu fa'ahbabtu, aku kepingin, aku hendak benar. Anna orafa, ada selain daripada aku yang mengenal akan aku. Ada selain daripada aku yang mengenal akan aku. Fakhalaqtul khalqa, maka ku ciptakanlah nur Nabi Muhammad SAW. Nah, jadi nur Muhammad inilah mengenal Allah, tapi dengan Allah juga.
kada kau mengenal sorongonan, ya kah? Allah mengenal sorongonan, kada kau model anak kita juga, obah aja, dilajari itu dok, tanpa dilajari, kau Allah mengenal sorongonan, kada kau emak aja, ya Allah, dilajari, kada kau mengenal sorongonannya. Nah, ujar orang ya kah menangguhilon Abu Nawas mana tadahulunya intalulun ayam. Nah, tadulu intalo kah tadulu ayam kah? Ini ujar Abu Nawas jelas saya tadulu ayam. Apa dalilnya? Nah, kan kalau nya dipadahkan intalo ayam dari intalo, sedangkan intalo dari ayam. Ya, intalo dari ayam, ayam dari intalo. Nang bedulu siapa? Nah, nang bedulu siapa nang mengenal itu nang terdahulu. Ya, intalo lon ayam terdahulu siapa mengenal? Jelas terdahulu ayam, ayam kenal dengan hintalo, hintalo pun kenal lon ayam lah. Kada. Nah berarti terdahulu nang mengenal daripada. Nah itu tadi. Nah, jadi Allah jelas. Makanya sifat sidin kidam, ya kan? Sifat sidin kidam. Huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun. Nah ini sidin nang awal. Karena apa? Nang lain gak ada. Karena Allah wala syai'a ma'hu. Unda nang ada ya kan nang lain gak ada. Lalu kepingin Tuhan ada selain sidin, mengenal sidin, diulahlah makhluk ini ditasmiahi dengan nur Nabi kita Muhammad SAW. Lalu mengenallah nur ini kepada Allah, mengenal. Nah, mengenal. Makanya begitu diciptakan tadi nur itu dipandang oleh Allah karena ini dicintai oleh Allah. Ngaran dicintai dipandang ada. Nangaran disenangi dipandang ada, dipandang. Bangun kita muar, maulah memandang. Jangan berdapat aja bulu-bulu matanya udah hendak melihat aja. Itu saking muarnya itu sudah tahu. Ya kan? Nah, jadi karena Allah ini cinta, karena Allah ini sayang, maka dipandanglah nur tadi. Maka nur Nabi tadi bepaluhan karena dicangangi Tuhan. Lalu titiklah 6 peluhnya. Peluh yang pertama diciptakan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nah, berarti kan sudah di dalam ilmu Tuhan Abu Bakar walaupun pada zahirnya adalah kada Islam asalnya, namun di alam di ilmu Tuhan sudah ini jadi sahabat Rasulullah. Ya, nang kedua Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Nang ketiga nang kelima adalah nasi, beras. Oleh sebab itu disunnahkan bilanya kita makan nasi membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Bersalawat lawan sidin. Nggih. Nah, bersalawat. Kalau perlu lah diberi salam lah, kalau perlu assalamualaikum ya nur. Oh saya nur pang ini kan ada perantara biar hebat badannya. Kalau awak kita ini masih berperantara nih ya lah, dari kita ini dari Adam ya lah, Adam dari tanah, tanah dari banyu, banyu dari angin, angin daripada api, api daripada nur. Banyak anunya tuh tangganya. Tapi kalau nasi beras langsung dari nur Nabi kita Muhammad SAW. Hebatnya itu. Kalau ada yang batakon awan makan lontong pangnya sama. Kalau bina lontong kadang kalau nasi aja kisahnya lah. Nah jadi bagus, jadi baca salawat, baca salam, assalatu wassalamu alaika ya nur, assalatu. Artinya kan kita memandang ini nur tadi, salah lah beri salam, kalau salah loh. Nah berkat memberi salam itu insya Allah artinya manfaat gitu. Nah insya Allah ya kah, kada denang ndak kada kau aja makan nasi penyakit gula nih tinggi badan nih. Nah ya Allah, kita sudah tahu asalnya tuh insya Allah
ya jabah guru bahari ya kalau orang tuh tahu di asal besikin napa akhirnya besi tadi guring ya sedin inya kau bisa mengguring akan besi karena inya tahu di asal besi ujar abah guru sekumpul bahari napa besi tadi masih orang guring memang memudorot kada menyakiti kada melukai kada kan sampai saat jadi kita nah, itu diantaranya. Nah, jadi dari nur Nabi kita Muhammad SAW jadi baca salawat baca salam kita bagus dah. Nang keenam peluh Nabi tadi dijadikan zikir yang termasuk ilmu wirid dan sebagainya itu semua adalah daripada nur Nabi kita Muhammad SAW. Baca Qurannya atau ringkasnya apa aja segala macam zikir ibadat taat itu dari nur berata. Artinya apa? Kita lah nang ba'amal beribadat dah. Nah, itu maksudnya nang ba'amal beribadat iya nur tadi tepang sudah ya Allah nang ba'amal beribadat nang pertama nang ma'rifat lawan Tuhan tadi nang mengenal Tuhan tadi nur itu nang beribadat nur itu kita di mana umpat berhinggap aja umpat berhinggap aja kita umpat berhinggap aja bukan kita sama sekali. Nah itu amun nang sama itu tuh pandangan batin adalah riya. Hah? Ada lo ujub, ada lo sombong, ada lagi kenapa nang diaga? Amun umpat berhinggap itu umpat orang, mana ada lagi? Berarti lain seorang ya orang umpat orang. Makanya ujar Nabi, sallu kama ra'aitumuni usalli, salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku yang sedang salat, aku yang sedang salat. Berarti kita apa? Berhinggap aja di bawah orang aja kita. Supirnya, pilotnya, nah ya Allah lain kita nang jadi pilotnya lain, kita nang jadi nahodanya lain, kita lain kita. Mudahan diberi rasa nang saminilah. Nggih, nah ini bang neh diberi rasa nang saminilah. Nah jadi nikmat segala nikmat dari Allah, dari Allah, dari Allah. Imbah tahu dari Allah, wah Allah itu siapa? Wah Allah itu siapa? Nang laisa kamitslihi syai'un. Nang ini nang mengirimi kita nih, nang memberi kita nih, lalu imu hati, lalu montong tadi ba alhamdulillah. Imbah itu nah akan naik lagi nang barian-barian ini nang supaya sidin anu senang nih, supaya sidin imung nang julungannya nih kirimannya kita gunakan kepada nang diimungi sidin. Nah itu ujar Imam Ghazali tadi hakikat daripada syukur itu empat. Pertama memandang dari Allah, yang kedua gembira hati dengan Allah karena Allah. Coba kita nang wangal ini masih jadi kiriminya, kita nang nakal ini masih aja maka lancak mamamai sidin aja. Nah hujan pulang jar ya Allah, nah panasnya jar nang pindah pamamayan nang ini harus dikiriminya aja masih dikiriminya dibarinya macam-macam. Nah di sini gembira hati dengan Allah, imbah hati gembira maka lidah kita alhamdulillah. Sesudah itu apa? Gunakanlah nikmatnya tadi kepada nang diridhoinya. Nah, itu. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu beri taufik hidayah lawan kita dan mudah-mudahan kita diberi istiqomah di dalam taat ibadah hingga mencapai husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, doakan ulun serumahan, doakan ulun sekeluargaan, sekampungan, mudah-mudahan diampuni daripada segala dosa, kesalahan zahir dan batin, dan mudah-mudahan kita semua diberinya rahmat nang luas mencapai husnul khotimah. Amin Allahumma amin.